1985 fue un año que encendió la llama del rock en español, una época en la que las guitarras comenzaron a sonar en todos los rincones de Latinoamérica y España. Desde Buenos Aires hasta la Ciudad de México, las radios vibraban con nuevas voces, letras sinceras y una energía que nadie había sentido antes. Fue el momento en que el rock dejó de imitar y empezó a tener su propio corazón, su propio idioma y su propio estilo. Estas son 10 canciones que marcaron el inicio de una generación. Melodías que siguen vivas en la memoria y que nos recuerdan por qué el rock en español se convirtió en algo más que música. Quédate hasta el final, porque la última canción es una verdadera joya que sigue emocionando a todo aquel que la escucha. Y si amas el rock tanto como nosotros, suscríbete al canal y revive con nosotros los sonidos que definieron una década inolvidable. Número 10. Han caído los dos de Radio Futura. Han caído los dos, cual soldados fulminados al suelo. En 1985, España vivía el auge de la movida madrileña, y Radio Futura se consolidaba como una de las bandas más originales de su tiempo. Y él encuentra sentido al enigma que no le dejaba existir. Con un sonido que mezclaba poesía, rock y un toque experimental, esta canción marcó un estilo diferente. Han caído los dos no buscaba sonar en la radio comercial, sino crear una atmósfera, una historia que se sintiera como una pintura hecha con acordes. Las guitarras, suaves pero llenas de intención, acompañaban una letra cargada de simbolismo y misterio. Santiago Aucerón, con su voz profunda, cantaba sobre amor, destino y caída, pero con un lenguaje que solo Radio Futura sabía usar. Era rock, pero también arte, y eso los hizo trascender. Esta canción es un reflejo de cómo el rock en español no solo fue rebeldía, sino también sensibilidad e inteligencia. Un tema que, con el paso de los años, se ha convertido en una joya para quienes aman la parte más poética de los 80. Número 9. Guacarrock del Santo de Botellita de Jerez. Te voy a ligar, si es que tú quieres contar. A mediados de los 80, México vivía un despertar musical, y Botellita de Jerez apareció para romper todas las reglas. Con humor, crítica social y mucho corazón, inventaron su propio estilo, el guacarrock, una mezcla de rock con identidad mexicana, ritmos callejeros y letras llenas de ingenio. Guacarrock del Santo fue su carta de presentación, un homenaje al ídolo de las luchas, al héroe del pueblo, y a la vez una declaración de lo que el rock mexicano podía ser: divertido, auténtico y rebelde. La voz desenfadada, los coros corriendo entre guitarras y percusiones, y esa actitud despreocupada los convirtieron en una banda única. En tiempos en que muchos imitaban sonidos extranjeros, Botellita apostó por lo nuestro, por el barrio y por el humor inteligente. Escuchar esta canción hoy es volver a esa época en la que el rock mexicano se reía de sí mismo, pero sin perder su fuerza. Una muestra de que el rock también puede ser identidad y orgullo. Número 8. No huyas de mí de Kenny y los Eléctricos. Tengo roto el corazón. En una época dominada por voces masculinas, apareció Kenny para demostrar que el rock también tenía una cara femenina fuerte, elegante y llena de actitud. Puedo hacerte sentir bien. En 1985, su canción No huyas de mí marcó un antes y un después dentro del rock mexicano, con una mezcla de sensualidad y rebeldía. Kenny y su banda lograron un sonido moderno, cercano al glam rock que triunfaba en el mundo, pero con una identidad muy mexicana. La guitarra suena poderosa, el bajo tiene groove, y la voz de Kenny se impone con una fuerza que atrapó a toda una generación. Fue una época en la que el rock nacional comenzaba a ganar respeto, y esta canción se convirtió en símbolo de esa evolución. A través de su letra y energía, No huyas de mí sigue recordándonos que el rock no tiene género, solo pasión y verdad. Una joya de los 80 que aún suena actual, y que merece estar en cualquier lista del mejor rock en español. Número 7. La voz de los 80 de Los Prisioneros. Desde Chile, 3 jóvenes cambiaron la historia del rock en español con un mensaje directo, rebelde y lleno de conciencia social.
En 1985, La Voz de los 80 no solo fue una canción, fue un grito generacional. Con una producción sencilla pero poderosa, Los Prisioneros lograron que miles de jóvenes se sintieran identificados con su rabia, sus sueños y su necesidad de ser escuchados. Ya viene la fuerza, la voz de los 80. La voz de Jorge González se convirtió en símbolo de una época marcada por la censura y la inconformidad, y su letra hablaba de una juventud que quería pensar por sí misma. Musicalmente, el tema combina guitarras crudas, sintetizadores y un ritmo contagioso que lo hace inconfundible. Las juventudes cacarearon bastante. No necesitaban grandes arreglos, solo actitud y verdad. Décadas después, La Voz de los 80 sigue siendo un manifiesto, una canción que representa al rock como herramienta de cambio y como espejo de lo que éramos y seguimos siendo. Número 6. Perdiendo el control de Miguel Mateos. Quiero convertirte en ángel. En 1985, Argentina vivía uno de los momentos más intensos de su historia reciente, y el rock fue la banda sonora de esa nueva libertad. Porque amo tu interior. Miguel Mateos y su grupo SAS encendieron los escenarios con una energía que mezclaba actitud, melodía y una gran presencia escénica. Perdiendo el control es una de esas canciones que suenan y automáticamente te transportan a una época de cambios, de emociones fuertes y de juventud sin miedo. Una puerta más que hay que abrir a golpe. Con sintetizadores vibrantes, guitarras limpias y una voz poderosa, Mateos construyó un estilo propio que combinaba rock y pop sin perder autenticidad. En sus letras hablaba de emociones reales, de sentirte al límite, de dejarte llevar por la música. Perdiendo el control. Y eso fue exactamente lo que logró, hacer que miles de personas cantaran, saltaran y sintieran que estaban viviendo algo nuevo. Perdiendo el control sigue siendo una muestra de cómo el rock argentino supo reinventarse, sonando moderno, apasionado y eterno. Número 5. La Muralla Verde de Enanitos Verdes. Estoy parado sobre la muralla que divide todo lo que Pocos temas representan también el sonido del rock argentino de mediados de los 80 como esta canción. La Muralla Verde fue un himno instantáneo, con una melodía pegajosa, un ritmo inconfundible y una letra que, aunque sencilla, esconde una gran carga emocional. Estoy parado sobre la muralla que divide todo lo que amé. Enanitos Verdes lograron lo que muy pocos podían, crear un tema con energía juvenil y al mismo tiempo con profundidad. La voz de Marciano Cantero transmite una nostalgia que aún hoy se siente tan cercana como en 1985. Pero como el amor de ayer, pero como el amor. El sonido de las guitarras y los teclados es puro ADN ochentero, brillante, directo y honesto. Con esta canción, la banda comenzó a abrirse paso fuera de Argentina, convirtiéndose en uno de los grupos más queridos del rock en español. Décadas después, La Muralla Verde sigue siendo de esas canciones que escuchas una vez y se te quedan grabadas para siempre. Una pieza que define la esencia del rock latinoamericano de los 80. Número 4. Lobo Hombre en París de la Unión. España vivía el auge de la movida madrileña, una explosión de creatividad que cambió la cultura musical de los 80. Entre todas esas nuevas voces surgió La Unión, una banda que apostó por la elegancia, la poesía y los sonidos modernos. Cae la noche y amanece en París. Lobo Hombre en París es una de esas canciones que parecen sacadas de un sueño. Inspirada en un cuento de Boris Vian, mezcla el misterio, el deseo y la dualidad del ser humano en una historia contada con ritmo y sutileza. Sentado con una joven. La voz de Rafa Sánchez, profunda y envolvente, guiada por sintetizadores y guitarras atmosféricas, crea una sensación casi cinematográfica. En 1985 sonaba diferente a todo lo demás, sofisticada, moderna y con una producción impecable. El hombre lobo está en París. Fue una muestra de que el rock en español podía ser también arte, con letras que invitaban a imaginar. Décadas después, sigue siendo una de las canciones más icónicas del rock español, una pieza que nunca perdió su magia. Número 3. Triste canción de amor de El Tri. Ella existió solo en un sueño. Si hay una canción que representa el alma del rock mexicano, es esta. Triste canción de amor no solo es una balada, es un pedazo de historia. Ah, esta triste canción
canción de amor. Con su voz rasgada y su estilo inconfundible, Alex Lora logró conectar con millones de personas que encontraban en sus letras una verdad cruda, directa y sin adornos. En la inmensidad los dos unieron sus almas para... En 1985, el Tri ya era más que una banda, era una forma de vida, una bandera para quienes veían en el rock una manera de expresarse y resistir. La guitarra suena sencilla, pero cada nota está cargada de emoción. La letra, honesta y melancólica, habla de pérdida y desamor, pero también de fuerza y libertad. Él es como un dios, ella es como una virgen. A lo largo de los años, esta canción se convirtió en un himno, cantada en bares, conciertos y reuniones familiares. No importa la generación, todos la reconocen al primer acorde. Triste canción de amor es la prueba de que el rock mexicano tiene corazón, alma y memoria. Número 2. Venecia de Hombres G. En 1985, el pop rock español vivía su momento más brillante, y Hombres G irrumpió con un sonido fresco, divertido y lleno de juventud. Venecia fue una de sus primeras grandes canciones, una mezcla perfecta de melodía pegajosa, energía adolescente y esa chispa que definió a toda una generación. Con un ritmo acelerado y un estribillo imposible de olvidar, el tema capturó el espíritu de los 80 en su forma más pura, despreocupado, alegre y sincero. La voz de David Summers, con su tono inocente y rebelde, representaba a los jóvenes que querían disfrutar la vida sin tantas reglas. Pero más allá de su aparente sencillez, Venecia tiene una producción brillante, con guitarras limpias, coros irresistibles y un toque de humor que la hace única. Décadas después, sigue siendo una de esas canciones que escuchas y te transporta a una época en la que todo parecía más simple. Un clásico del pop rock en español que nunca pierde su encanto. Número 1. Cuando pase el temblor de Soda Stereo. Pocas canciones representan tan bien el espíritu del rock en español como esta. En 1985, Soda Stereo tomó un riesgo enorme al mezclar guitarras eléctricas con ritmos andinos, algo que nadie había hecho antes. El resultado fue mágico. Cuando pase el temblor no solo fue un éxito, fue una revolución sonora que mostró al mundo que el rock latino podía tener identidad propia. La voz de Gustavo Cerati, suave pero firme, junto con una letra poética y esperanzadora, crearon una atmósfera que aún hoy sigue emocionando. Te encontraré en esas ruinas. Su videoclip, grabado en las ruinas de Tilcara, se convirtió en una imagen icónica de los 80 y su mensaje trascendió generaciones. Era más que una canción, era una declaración artística. El rock también podía ser latino, elegante y profundo. Despiértame cuando pase el temblor. Cada nota de Cuando pase el temblor vibra con nostalgia, pero también con fuerza, recordándonos por qué Soda Stereo se convirtió en una de las bandas más importantes en la historia del rock en nuestro idioma. El rock en español de 1985 nos dejó canciones que no solo marcaron una época, sino también nuestras vidas. Cada una de estas melodías tiene una historia, una emoción y un recuerdo que sigue vivo cada vez que suenan esos primeros acordes. Desde la fuerza de Soda Stereo hasta la rebeldía de El Tri, el 85 fue un año que unió a toda una generación bajo un mismo idioma, el del rock. Si alguna de estas canciones te hizo viajar en el tiempo, déjanos un comentario y cuéntanos cuál fue tu favorita. Y si amas la música tanto como nosotros, suscríbete al canal Rock Total Top, donde cada semana revivimos las canciones, los artistas y los momentos que hicieron grande al rock en español y al rock del mundo. Gracias por acompañarnos en este viaje al pasado. Y recuerda, la buena música nunca envejece.